Hello bab song bahai tong bai once ko nor jotono kaham no tong bai nai noi tini angku no kok kolok sanani phaya ro nor thamdan lugoi no sawai man khana belai kha kham ka tini ang borni nogo bai thangka khanawai te ringmani bai thang sogoi ka ane logi media khoroksa tongo media bo thangka dongor tibini tamo hinkai dolai ni bisingo panbua hene kaisa jaga tongo obo salama ps ni andaro aroni khoroksa nok ni sikla 20 হইতে 24 বছর রকম খানা বিনি ব জানুয়ারি 11 তারিখও কমামানি জানুয়ারি 11 তারিখও নক নি অংখরমানি 3 জানুয়ারি 24 তারিখ তাবুক ফানো নগো ফাইসো পায়াকো বিনি যত জাতি গুছি তংমানি বুমানি বুফানি যত নাইতুক বাইখা যত সুংবাইখা সাবাইখা কেবো নুকয়া বড় কুমাখা কেবো সয়মায়া অজরা বেলাই নক ni borok busa khorok ni tongmani khoroksa kaikha bo kusu tongo nogo phia bo boro thangka tabu sawai maya nogo chalai mungkuroi thulai mungkuroi samung tangnani phano thanglai maya kha boya samung tangoi maya nok ni buslano kemajak tongtutui chatutui buslano mang muitu khlailai mok laijak belewana ma singcha boroba thangka sawai maya bini mung ke sumon de borma ang bufa sung buma sung kok samane ang norok khanare nai babsong bele kha khamjuka tini tamni baga kha khamga nge ojora social media ni bisingo nugu buru sikla kamawo chala sikla kamawo mahai jaga mahai mano maharok to tang thung omuna wansugoi social media o nukmano wansugoi buma bufa sung tebo kiri laijak taku buku sung tebo kiri laijak boro thangka ocherai boro naitu kari nai palmalia borok haini bagoi angmo khanai tongmalia haisi tini ani je video nai tongnai ang norokni yakung rombo ani slai kusung ke norokni yak rombo please o video no asuga share khaidi ang bini photo riwori nai abo bini photo te contact number bori nai norok je kono jaga nogoi tongkha hinke please call khai sahardi ocherai borotong jate bini buma bufa je dukho nangoi tongmani kha kasang nani jak ango jora obono moi tongmano nok ni busak kumajak hinke onukung bahai ngoi tongkhana chung feel khainai di babsong wansukoi nai di kaham kai chung nadi fungo okhoroi sarigo nogo phaya hinke chini buma bufa juno busuka call khlai boronung phaidi dakti phaidi nogo phaidi o jorawo 11 tarik ni simik kmamane tini 24 tarik busla kuroi onnukhung bhayangoi tongkhana thikno chukya chaya kosto kai samung tangoi bufano chubawoi bumano chubawoi tongnai cherai tabu kuroi mania hinke onnukhungo bahai ongoi tongkhana wansungnai de bayapsong ang obono norokno request khayo o video no asugo share khaidi kuna kuni bo je jaga tongo norok nugoi jate o contact number norok call khadi sahordi keba bono norok nukhanke romoi phano tonidi call khai sahardi mahai jagao buma bufane wansung mung obono social media ro kobang manugo chini borok mahai jaga mahaingo accident go mahaingo abono nugoi borok tebo kiri laija khaichi inga obono koi norok no please o video no share khadi nugoi tongkhai call khlai ready phadi bini buma bufa kok samane chung kija khanai na nung to bini buma ba nung tebo kaham ga sawai manano nono kono kichu sawai kalamar to da tong nin busla kok these sai kam ko na mo nung kichu kok sayang ya hangrane sekang bolte abo hangrane koi din sekang thang hangani ma hai chone ba o thango 11 tarik nya thang kai na tung ga to janga na khus khebe kya ma ya ai bin toy bai sang ngo bo bin toy sang yang bo bin mama sang bo to jaga tung khus khebe kya ma ya bana ta su ma ya khu norok mahai sonde ho to da tong na je kuno ekta jaga ro bo thangoi tongoi kha je norok khobor ma yangoi tong kha mahai jaga ro a bo sung je jin chone ho bo sung kho bo na be kya mane o jaga bo koi ta bo o jaga ro kuroi ge tabu khai norok tamo wansuk ta khai to mane bono je jaga no go 중화번호 번호는 뭐이데 만나 내 중 따보
너무 잘못 걷다. ene bo buibe ma hewa lai mani bulai marok to da tong 응, 고도이, ke bo bai bulai ka noi mungsa sum khana marok son the to da tong 고도이. bulai ana ang di makai ani serai hangai sarang nong nokor mani cái gì thì gusto bo ko nai ni kya kuno phajing bo no ko khana ya hangai sarang 11 tarik shonibar adino dosta bo bo be nokor mani tabo kuspata mai yak khol mai noi nong no ang sarang wa jano kha sarang thang sa kya borong no janang ma busuro baru kana abai sai pas din no na kutta khobor maya khobor khum khobor ya nok ni ke tam goi thang bo tam in sai thang ro no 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 ko ta sarang ya be nai thang bu boro bere na thang moro sai da ene nok ro ko nung bai kono bezal dang lai ya wa ya su su ya walai ma kuroi agi ro ko kha bo ma ke thara thang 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 ba no hone wa kai kho ta no ke phai agi ro kha bo je thang man bo jaga thang na ro sai da manu bo agi thang ma jaga ro ma da ro thang wa ge so su no bu ma da thang wa bin bondu rong nok ro thang bo 음 nge je bo agi thang ma jaga no ro khu ja kha ga sura sunga khai kya ko rin cho ku rin so a so ma da ta wa kho ma yang kai ta ma sa nai ai ta bo ang lo ko no ba je ten no go kho ba ke sa ta ana ki sa kho ba ke ke to ka ma ya te ma khum ta bin thani phun ro kha to da tong phon ko phun kuroi bini mung khata ma suman bi mu no para kha sim posim ban ba ene nin cherai khoro busu tong kai sa no sa ra bo no kra bo ko so ke bi ba ko khai ke ja thang au bo ka jan khai chala da buru bu ayang ro kha khobor da khai ne khaจะต้องเข้าไปดิแกคุณจะเข้ามาอย่า agi ro ko kono dino ma hingye khona bo first time tini no ma hai 2-3 din tong han phai wa gi kai ไอ้เก็บผิว nge tabong nung nai mani khe je bono nugui tong khai kicha khu sahor di man kokta thana thamaga thana ka tam sakan ro na ทางก็ในตรงไหนเนาะเข้าไปในหนองเฉาตา di den tri khai ri kha bo thana ba ba เช่นมา sale ma ba nin mung khai อันนี้มึงเอาสิ